Yawg ci hav dom, ci hav dom noj tshais. No heev li, hnub no nws zoo tshav ntuj nrig tab sis dawb paug thiab no no heev li. Koj twb tua. Tua. Maj kiab thiab qab nom nyob no. Lub rooj no ces xwb. Ok, ok, ok. Yog kuv tus xeeb ntxwv no mas khib dwb tshaj plaws li. Yuav muaj thuai xwb. Tas, tas, tas pog pog mus. Ua tias nqa los, es no nqa lub kaub kiag los na. Txawv. Kuv xav noj kem li, hnub no rov qab ua kem noj dua. Tsis qab tshaj plaws. Koj tso kua ib nyuag ntau zog os. Kuv tas kuv twb rau kua tsawg sav koj txhab kua rau. Kuv tso ib ntau, kuv txhab tab tom. Nceb thiab ntsuag xyoob thiab txiv lws thiab hauv paus dos liab thiab qij thiab tuav ua ke thiab tawv nyuj thiab nqaij nyuj thiab qab tiag tiag. Leej twg nyob tsev ces tuaj peb noj tshais. Rho pas. Ub, tawv nyuj no na. Daim no yog daim leeg nyuj qhov no. Tawv nyuj thiab leeg nyuj tib si ua ke, muab cov leeg nyuj tawv tawv coj tsaws zoo nrog rau cov tawv nyuj ces mam li ntim ib hnab ib hnab na. Ub, ntxim qab tshaj plaws li. Rau tau loj loj phwj phwj phwj. Phwj phwj phwj, lauj kaub, ntug lauj kaub mas khib nyiab tas li. Ntxim qab tshaj plaws, kuv tsis xav muab nws ua tov tov rau qhov nws ncho ncho na. Nws ncho ncho rau kuv lub xov tooj ces tsis pom lawm na. No na, qab tiag tiag lawm. Yuav noj cov no thiab. Ua ib co kua txob hau muag muag, ces ib pliag mam tov qho kua txob. Mam tov qho kua txob ces muab cov no coj los noj, cov no mas qab tiag tiag, muag muag. Ua ib co kua txob ces coj los ntsw na. Ntxuav huv ces muab hau ob tom, hau ib tom tso hauv paus dos thiab qij thiab tej ntawd rau ces muab hau ib tom pov tseg tas ces thaum twb siav ces muab hau ib tom pov tseg tag ces tom thib ob no ces mam rov qab hau dua ces mam rov qab rau qhiav tauj dub, hlais qhiav tauj dub ces pov hauv paus zaub txhwb hauv paus dos rau ces mam li hau kom muag muag no, ces ua ib co kua txob ces coj los ntsws xwb na. Ntxim qab kawg li. Tsis yog ntxim qab xwb, kuv twb noj qab kawg li os. Yog muab hau li kuv hau ntawd no ces thaum nej hau tau ces tsis tshua muaj kua roj os. Muab hau ib lwm pov tseg ces nej rov qab hau dua ces tsis muaj kua roj ntau. Ces cia li ua kua txob qab qab ces coj los noj xwb tiag. Thaib mas Thaib muaj kom dub thiab qab zib tab sis kuv tsis tshua nyiam noj qab zib ces noj li no xwb. Cov zoo no tab sis yog nej mus noj tom lab na, lawv tshoj nej kim li kim xwb os. Yog yus muaj nyob hauv tsev mas zoo nkaus li tsis luaj twg. Yus noj hauv tsev mas tsis poob nyiaj ntau tab sis noj tom lab lawv tshoj kim li kim xwb. Tos lawm kuv cov kua txob. Qab dhau tshaj. Qab xwb, yuav ntsw cov ko taw npua puas tas. Yuav muab ntsw cov ko taw npua puas tas na. Cov teb chaws no ces ib co lawv tsis noj thiab ko taw npua na. Tab sis mas ib co kuj tseem nyiam noj thiab nyob ntawm tus nyiam thiab. muab ua huv huv li kuv hais, muab coj los vom hau ib lwm kom siav kiag. Es muab pov tseg, muab coj los ntxuav huv mas rov qab no hau dua kom siav no ces nws kuj tsis muaj roj thiab nws kuj zoo noj kawg thiab os. Tov tau ces ib pliag yuav noj xwb na. Pliag mam li noj rau nej saib na. Qab tiag tiag. My God. Qab tiag tiag li os. Qab tshaj plaws. Ok, thib no ces rau tau peb cov mov lauj, no yog zaub tsuag. No yog cov ko taw npua. No yog tais kua txob. Qhov no yog tais kias. Peb Hmoob Meskas peb hais lus Nplog hu lub npe tsis meej li Hmoob Nplog na. Tais no yog nqaij qaib hau xyaw es plawv kav thuj iab, plawv vam leeb. Ces ntawm no yog tav npua thiab hnyuv Meskas thiab. Sib xyaw pes taws qab tshaj plaws, cov hnyuv no mas qab kawg li, pes los yeej qab qab heev na. Ces ntawm no yog kuv tus txiv tsev. Ces peb noj tshais na. Tsis muaj leej twg li os, me nyuam loj tag me nyuam pais tag. Tshuav kuv niam thiab wb ob tug laus thiab ob tug me nyuam, tab sis ib tug mus kawm ntawv lawm. Ces ib tug hnub no tsis ua hauj lwm nyob tsev, tab sis mas lawv tsis tshua noj mov na. Ces tsom li no peb saib xwb os, ces peb yuav noj mov. Peb cov zaub tsuag no los qab tshaj plaws li. Qab laj siab tshaj plaws li, rov tsom ib teg ntxiv nej saib ze ze li. Qab tshaj plaws, cov nqaij nyob no ces muag muag, noj kiag qhov ncauj ces muag muag zoo tas li lawm. Ntsuag iab, hnyuv ci thiab kav npua. Mov no dawb dhau li, tsom los cia li siav lawm. Kua txob, tais kua txob. Qhov yuav noj coj los mus tsim qhov no na, qhov no na, no muag muag na. Qhov no yog qhov qhiav, kuv noj qhov qhiav ua ntej. Muab qhov qhiav hau xyaw los nqaij los qab kawg. Li no xwb peb mam sib ntsib dua na, peb mus noj mov.